Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasir, ANR torfóttu aijja mongolbar, 2017 januarir 17 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Min Aung Hlaing dol óibo Daw Aung San Suu Kyi loi. Global Rohingya Center, GRC r boyannama. Military zulumor zoriya Rohingya ezonor moot. Elac no faiyóre hámil ola Rohingya maiyafua uggwar moot. Bormar bútoror kessú midiya ókkolore Mongdu zaito no de hókumote. Bidecór midiya ókkolor muúntu diyé gobá Rohingya ókkole. Hóboror detail. United Nations Human Rights Council or Bormalla special numainda Miss Yanghee Lee Arkanor mazé 3 dinolla aiccé dé héçe bútore Rohingya ar Mog, Hindu, Murung loiyaré dol óiye dé anna Rangoonot asé dé United Nations office or torfóttu VOA mazé hoiyé. Aijja Rangoonor mazé organization endilla international NGO ókkol ar kessú siyasatdar ókkol loiyó dol óibo. Aiyér dé háilla Bormar State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi loiyaré dol óibo. Miss Yanghee Lee Bormattú neilibar age Bormar mazé press conference goríbo dé anna hóbor fai. Global Rohingya Center, GRC r torfóttu ekkán boyannama niyalaiyé, zennán mazé Arkanor mazé bekanuni Rohingya ókkolore insani hókor hélaf zulum ar kotol gorér, ar maiyafuain ókkolore bolotkar gorér, gurafuain edda bura manúic no saiyaré furat der, mari félar, modorasa, mosjid modorasa ókkol báñgi félar, furat de félar, aró héndilla insani hókor dhai ókkol Arkanor mazé góilto no dedde, híninor hélaf ítara awaz tuillé. Insani hókor hélaf karwai ókkol gorédde híninore rukíballa Independent Investigation Committee uggwá banaiyaré Arkanor sóiyi hálotore tuai faribálla buliyaré ASEAN edda UN ar international NGO ókkolore loiyaré Bormar hókumotore pressure dibálla buliyaré GRC e zur diyaré hoiyé. Butidongor Thong Bazaror Ngerencom farar mazé giyói dé cúkkurbar din Rohingya fañs zonore military ye dóri nileyaré military term 552 or mazé nigiyói. Ítarare 552 term or mazé nileyaré military ye ekcá mozin ítarare zulum goijjé. E fañs zonor bútottu eggúa Rohingyar murubbi, zibar nam niki Haji Ebadullah, bafor nam Muzaffor Choudhury, 62 bosór. Híbare military ye becá beci zulum gorónor zoriya híba cóhid ói giyói. Híba cóhid ónor baade híbare hospitalot aníyaré híbar family re mataiyaré lac uare military ye gosá de felaiyé. Fuañti fuañti habos loiyé dé e manúic híba de asé biyaram loiyaré intehal ói giyói buli hoiyaré bola zoriye habos loiyé. Ar Haji Ebadullar lacor gaar mazé becá beci zohóm ókkol faiyé, mani suri gola di de héndilla, héndilla muinna muinna sis ókkol gola di de héndilla zohóm ókkol faiyé. Ar military ye hátiyar tuadde buli hoiyaré bána diyaré MP Abul Husenor górot asé dé foór edda ar oinno maincór foór ókkolor mazé hátiyar ókkol toiyé, lekin honó hátiyar ókkol no fa. Aikkafot asé dé Rohingya ókkole ottó mozin ar sóiyi thaimor mazé elac no fonor zoriya hámil ola Rohingyar maiyafua uggwá gelde háilla intehal óiye. Gelde háilla Rohingyar maiyafua uggwá ziba niki duwá fuar ma, 25 bosóijja. Ar híbattu bacca óibar cómot mazé bacca ói no fariyaré farat asé dé dhaktarhána nizadde ottór mazé, foñtór mazé intehal ói giyói. Aikkafot asé dé Rohingyar murubbi ókkole hoódde, ossó dóri Rohingya ókkololla sóiyi thaimot, sóiyi ottór mazé dóri elac fadde óite gile Rohingyar maiya, 25 bosóijja maiyafua híba edda ar híbar feçot asé dé fua híba intehal no óito buliyaré Rohingyar murubbi ókkole hoór. Bormát asé dé midiya ókkolor dhaiye gelde háilla Aikkafottú Butidongor mazé foóñiccé. Mongdur uttore hálot ziín óiye hínin hálot ókkol saibálla buliyaré. Hé midiya dhaik óilde RFA, DVB, Narinjara, Skynet. Ítara Butidongot foóñiccé dé ottór mazé Dhoktor Centa zaiyaré dol óiyaré Mongdur mazé zaiyaré hálot ókkol ar hóbor ókkol no loibálla buliyaré ítararé mana goijjé. Toi Bormar hókumotor midiya zibá niki MRTV asé, híbaye ze honó zagar mazé zaiyaré hóbor ókkol loi fare buliyaré hé midiya ókkolor torfóttu Dhoktor Centare wafes óiye. Oktobaror 9 tarikor baade ze niki Mongdur uttor edda doóne Bordac gorí nofaré dé híndila attiya icára ókkol óiye dé híndinore soké deikké dé gobá ókkole dec bidecór midiya ókkolor muúntu gobá diyaré hákikotoré duniyair muúntu raikké, zininor babode janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Oktobaror 9 tarík baade ze kissú Mongdor uttore de doóinne bordacor baáre attiyacar óiye, inor suk deká gobá ókkole dec bidecor midiya ókkolor muúntu gobá di hákikot ókkol duniyaire zanai diyé. Zitará gobá diyé, ítarar hífazotolla osol namoré zahér gorá nozar. Militari ókkol zeéñtte Pomfrucongor hañsé foóñicce, farar maincótti rasta diyanotti ekkán ektiyar gorá foijjé. 25 bosóijja Saheba Nur Ankise nizor górot tákibálla fáisala goijjé dé étolla añáru tok di búa garái mara dóra goijjé dé endilla miyalafuain ókkolore bolatkar gorá giyé dé e zagat nigge goi. 22 bosóijja Saheba Rashida Begom edde íbar fuain tin zon loi hálor uzu giyé goi, zere íbar zi ekzon hálot báci giyé goi dé, tiyai sai táka foijjé, ziyánor baade honó kessú modot goríbolla honókkan gorí nofaré. 20 bosóijja janab Safayatulla yó hálot zaf di dui din fán fanit táki baade akérit íbar baf ma dunú zon edde bái dui zonoré górot bon gorí rakí górot dua furat de félaiyé dé yíanor bura hóbor faiyé. Hífazoti intizam goráiya ókkolor zulumor zoriya Rohingya ókkol Bangladecót bicí muckilor sáte samna gorí sahara loiyé goi. Ítara buzáiye dé iín fakka goríbolla muckil óileyó insáni hókkor dhái ókkolor hóbor mozin militariye Arkanor uttor dakot goli ziín dikké mari félaiyé dé endilla gór ókkol longca mari miyalafuain ókkolore bolazuri bolatkar goijjé dé iín edde hom az hom 1500-or uore gór tobá gorí félaiyé dé iín setelaitor zoriya sabut niyalai insáni hókkor dhaiye fakka goijjé. Hífazoti intizam goráiya ókkole age ki goríbo dé yían hoói nofailleyó ítara decóitta ókkolore zulum gorát asé buli Fortify Rights or dairektor Matthew Smith e zahér goijjé. Militari ókkol dhai dhai zuaror dilla goli aiccé, ar ítara folor dilla, ítara hoóde hotá ókkol bicí hosora, ar ítara janab Dudu Miyar maa bafore mari félai nizoré yó bicí zulum toziya diyé, ziyán íbaye nize gobá diyé. Nabdujjar fukdake Bormar ekule militariye fara ókkol furat diyé dé iínor duña Bangladecótti dahá giyé buli mosjidor imam ezzon saheb janab Nazir Ahmode hoiyé. Militari zulumor zoriya hodún Rohingya nojuwanottí guccá uiththé dé yían háñsa óileyó Bormaye yíanoré lamba gorí bicí dhoóñr mamela banai Arkan kobza gorí féladde endilla cokól foida gorí félaiyé buli yó hoiyé. Rohingya ókkole ekkán súña dóille uddá militari ókkole nizoré nize difá goijjé hoi bahana di suta tuaiyé. Górot murat zai dargúa háredé dhoóñwala ekzon lot faile uddá adumabazi goráiya hoi dóri bon gorí erde etolla Rohingya ókkol sairó dakottí attiyacaror cikar óiye buli yó hoiyé. Bormattí neli Bangladecór leda edde Kutufalong begór kemp ókkolot foóñiccé dé ítarallói intarviu goijjé dé ere ítarar juwab mozin militari ókkol gór ekkánot golile foilla cúrut hoicca fuain ókkol tuá, yar baade miyalafuainoré bolatkar goré. Ín baade guñra gór furat de féla buli hoiyé, ziyán bicí maincór juwab ek dilla óiye. Gór ókkolot zai doroza baijjai miyalafuain ókkolore dóri nizagói, morotfuain ókkolore cút dóri tiya gorái mara dóra goré. Janab Muhammod Cófikor gura boinor hát dóri militariye bolatkar goríbolla kucíc goijjé dé ere báiye suraibálla kucíc goijjé, ziyánor zoriya báiyoré morefán gorí mari baade baki accíle kiyari fara fura fara furat de félaiyé. Gór ar ekkáno nái, bekkún furat de félaiyé. Hodún maincóre mari félaiyé, hodúnoré háitte, zaré lot fa taré maijjé buli 25 bosóijja saheba Jannatul Mawaye hoiyé. Hífazoti intizam goráiya ókkol farar hañsé aiccé dé woktot beinna sóore fara tai balek fuain ókkol tuaiyé, baade 40 bosóijja saheba Mumtaz Begomoré ar íba zíyoré añáru tok di búa gorái hát uore mikká tulá di bañc loi bicí maijjé. Toi baade íbar 10 bosóijja fuar théngot guli maijjé, zíyor zamairé dóri nigge goi. E din raitta zamai uddá camil bout zonoré mari félaiyé. Ar din beinna militari ókkole górot goli hoicca miyalafuain ókkol tuai baade melafuain ókkolore ek zagat zama gorí ínti basi fosón mozin loi cikar banaiyé, zere militari edde melafuain baade honikka nuaiccíl buli Saheba Mumtaz Begomor zi 25 bosóijja Saheba Nur Ankise hañdi hañdi perecanir sáte buzáiye. Cánti hoóde yián honódin mesús gorí nofaré, maa baforé yó mari félaiyé, e duniyait ar ki baki asé buli 20 bosóijja Muhammadullaye héikka héikka hañdiyéne midiyar muúntu hoiyé. Zendilla gorí militariye insaniyot sára hórkot ókkol goijjé, inor kélaf hókumote honókkan karwai gorí nofaré. Endilla karwai goríbolla nakamiyabot asé buli insani hókor dhái ókkole yó eteraz gorí hoiyé. Ehón Bangladecót foóñiccé dé Rohingya ókkolore wafes nizaibógolla Bangladece dawa goijjé. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde ónolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.